Noj qab nyob zoo dua ib zaug ntxiv na. Hnub no yog hnub vas thib 29 lub 5 hlis ntuj ntiaj teb xyoo 2020 na. Hnub no peb rov qab tuaj txiav tauj dua yom, tuaj txiav tauj yog cam nuas 5000 thoj na. Yog muaj ib tug lub khab nyob pem sab Xeev Khuam order tuaj, peb tuaj txiav rau nws no. Yog li ntawd, koj tus tswv koj ho saib pom no los koj ho txhob xav li cas thiab yom. Qhov no yog peb txiav tuaj rau koj ntag na. Zoo siab ntau koj tuaj pab xab nab xab num los yog tuaj pab txhawb nqa thiab. Peb ho sib pab sib cog kom uas nej los ho muaj ib yam peb, yog peb ho muaj ho xeem phas tshiab tshiab es twg zoo tshaj thiab no los kuv ho mam li tso qhia rau peb sawv daws tau saib thiab yom. Yog leej twg ho xav tau nyab vam Ixayees los yeej hais tau na. Cov qis ntawm no, ho cov siab ntawm no yog nyab Nais Pias Paj Xooj ib na, nyob ntawm yus nyiam yom. Tam sim no kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib hais tias peb ho txiav li cas thiab. Tam sim no na ces muaj ib co txiav ho ib co kwv pais caij pem tsheb. Peb pab no ua hauj lwm lawm mas xam lej zoo heev na. Tag nrho peb cov dag zog yog pes tsawg leej ne? Peb xya leej na. Hnub no peb tuaj xya leej na. Peb yeej ib txwm ua hauj lwm ua ke li no puag thaum ub los lawm. Yog hais tias peb muab txiav tas li no lawm es peb coj mus txiav ua niam phas li cas tso ntim hnab li cas los mam li xa tuaj rau koj tus ua cob khoom saib thiab na. Tab tom thauj cov tauj los them yuav coj mus txiav ua thoj lawm ntag. Peb yuav thauj coj los tso rau ntawm lub tsev ntawm no na. Los ua tsev yooj yim li no xwb, tshav tsis laib kub nab tsis laib ntub yus li. Tsis muaj dab tsi yuav ham laiv daib tau yooj yim npaum li no lawm na kwv tij na. Tej yam no xwb ces peb los yeej ua tau, sawv daws los yeej ua tau na yog tias muaj lub siab tiag na. Tshoj lub tsheb los tam sim no lawm na. Lub tsheb no ntev qhab naj 2 mev 5 es cov tauj ruam lwam kiag li no na. Thaj tsam tias 3 mev txog rau 3 mev 5 na. Peb yuav coj los thau cia rau ntawm no lawm, ces mam li muab txiav ua thoj li yam cov me ntawm no. Lawv coj los muab txiav tas ces mam li txiav thoj li no. Thoj phas zoo nkauj tshaj plaws, lub pob tab tom tawm. Peb cov kwv tij txiv tub cov niam cov txiv peb sawv daws tuaj ua hauj lwm lom zem ntxiag no na. Peb los muab cov tauj no them yuav muab txiav ua thoj yuav muab ntim hnab lawm na. Cov tauj no mas loj kawg nkaus, loj nkaus li ntim tawv xoo lawm. Pob mas zoo nkauj tshaj plaws na. Tiag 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 xwb. Kuv mam saib koj. Peb coj nyuj tuaj nram teb, cov no ces nws zaub ntau dhau ces nws noj tshuaj zoo heev na. Cov no yog cov ntsis peb txiav nrad na. Nyuj ces yeej tsis xav noj zaub tas li. Coj los tsuav na, cov kav uas laus tsawv yog, no yog peb ua tes tsuav xwb tseem tsis tshua mos heev. Yog hais tias yus muaj es cav es npaum no yom, yus muaj cav coj los npaum kom es mob nyoos ua hmoov cuag li cov no, ces nyuj yeej noj tas li os. Nyuj mas xis tshaj plaws na. Tus nyuj no tsis ntev tom ntej no xwb ces tuaj zaum qhab cas xoo yuav xa khoom rau lub qhab pem Xeev Khuam yog cam nuas 5000 thoj, nyob vam, tsis yog, nyob Nais Pias Paj Xooj ib na. Ces tam sim no peb twb los cas xoo rau lawv twb los muab ntim hnab tau li no lawm. Tseem tshuav cam nuas li qhov no ib hnab no yog 400 thoj nyob rau hauv na. Lub ngas no peb yuav cas xoo kom tau rau tag kis na. Peb coob leej thiab peb leej hnub no txoj zaum ib plag tsaus ntuj xwb ces tiav lawm. Kuj ua zoo siab thiab kuj ho xav kom sawv daws ho nrog pom hais tias yus muaj tsiaj muaj txhu tej thiaj li yog ib qho xaab kam nplais rau yus lub khoj khua ib qho me ntsis me ntsis thiab yom. Loo thwm cog ib zaug xwb ces yus yeej txiav coj los npeej pas rau sawv daws tau coj mus cog thiab ho yus muaj tsiaj tej los ho coj los pub thiab yom. Nws yeej yog ib qho lais daib thiab kuj yog ib qho kev lom zem rau yus na yom. Rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yog cov leej twg ho nyiam cog tauj thiab ho nyiam yug tsiaj yug txhu no ces ho los xyaum xyaum li yam tej mab tej sua lawv ua rau qhov li cas tau nyiaj no ces ho nrog nrog lawv ua na. Rau qhov tam sim no ces tsis muaj yam dab tsi yuav los pab tau yus lub neej lawm. Yus yeej muab xav lawm tias yuav muab yus ib qho av, ib qho npoo av los yog ib qho av nyob rau saum roob los yog nyob rau qhov tiaj li cas ua qoob ua loo tej no los yus yeej muab khiav laj lawm. Yog hais tias yus muab yus qhov av cog qos no ces ib xyoos no yeej tau li ntawm 10 tawm lab thiab, tab sis mas ib xyoos ntev ib xyoos no mam li cog tau ib cim xwb. Thiab yog koj cog ntau cim pais ces yuav ua rau cov qos tsis zoo thiab no na. Ces thiaj li tau muab cov av no coj los cog cov tauj no lawm. Muab xab liaj los lawm hais tias txiav muaj tsaib no thiab xyoo no thiab no ces twb tau tshaj li ntawm uas 10 lab lawm na. Ces muab xab liaj los ces nws kuj ua yooj yim thiab, kuj ho tau me me ib qho nyiaj los rau yus thiab ho tau npeej pas rau cov niam txiv kwv tij phooj ywg leej twg ho xav tau no los ho tau npeej pas rau lawv thiab no na yom. Ces yog tias ib tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg ho xav tau thiab no los pab me me qhab roj rau peb xa rau nej xwb na. Tsis hais ntau na, pab qhab roj me me xwb yom. Rau qhov tias ntawm peb zos no kuj ib nyuag qho deb tsawv tuaj mus txog ntawm kev ntsuab yuav faj tuaj mus rau nej thiab ces thiaj li thov ib qho qhab roj me me li ntawd xwb nej los ho nkag siab thiab li ntawd xwb. Yog leej twg ho xom cai xav tau thiab no los sau ntawv tuaj rau kuv na. Kuv yuav tsis hais ntau yam yom, yuav los hais me me li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws xwb na. Li ntawd na ces peb ho yuav los noj su thiab npaj ib pluas su thiab ces tam sim no na, peb lub ngas ces tsuas yog los xam lej li no xwb na. 5000 thoj na, 5000 thoj ces muab ntim tau yog uas 12 hnab na, ntawm no yog 12 hnab, muab ntim tau 12 hnab ces cov no yog cov ntsis na, cov ntsis ces npaj coj mus pub nyuj pem tsev xwb. Cov no na, cov no yog cov uas zaub nyuj ntau dhau ces coj mus rau nyuj noj tsis tag li lawm. Ces daj tas xiam pov tseg tas no, tsis tau lab nyuj coob los noj ces ho pha dim muab txiav cov no rau cov lub khab peb cia li coj los pov tseg li no xwb na. Tsis muaj nyuj los noj li na. Xav tau li plaub tsib tug coj los noj kawg tiam sis mas ho tsis tau txawm peem hnub no thiab ho tsis tau npaj tau los noj thiab. Daj tag, thaum daj tas no ces protein tsawg tsawg xwb. Yeej tseem muaj cov ntsuab thiab tab sis zaub tseem ntau kawg nrho ces